inkosi sicela nowasifelayo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Manje thabathe ngethuba ngidlulise i-executive yesithili apha kwi-order lezokubambela. Ngibulise umongameli wonke abakhoyo. Ngibulise amalungu e-order. Ngibulise bonke abantu abakhoyo. Ngibulise nabantu ababe bangamantu le congregation. Ngibulise wonke umuntu. Ndithi kusasa nje belihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu ngolwethu wazana. Ndibulela elithuba ndifumanayo lokuba ndicelwe ndibe yinxalenye nam yale program. Ndibulela ke enyanisweni ukuba kubulela cela ubona abantu bebulela. Ngicela uba ngofana ndingenzi le nto yenziwayo, kodwa wona umsebenzi lo ukhethelweyo mkhulu kakhulu ofana ingaba yinto endiyivuyelayo endiyibulelayo. Lelo ndithi ke kubulela nje uba nam ndiqhele ubona ukubulela. Ndiyabulela executive ukuba icimbi ukuba ayazantsi kugatyana apho on the network call ukhona umfundisi cawe wekuba ndibulela kakhulu ke loo ndicelwe ke into endiyithandayo into ye-order yabavangeli. Utata wandizalayo wayengumvangeli, ubrother wam wayengumvangeli. So phuma kwikhaya labavangeli. Indenze ke loo nto ndiyithande kakhulu le department of organization of everything. Ndizifinishe lisekhaya xa ndiphakathi kwenu. Ndiyonwaba kakhulu, so ndiyabulela ke kakhulu. Mandithi ke leka amaxesha ndicele sijonge straight umsebenzi lo siwukhethelweyo okokuba singene kuwo. Kuthiwe ke mandizokwenza i-Bible study. Yabekwa njengohlobo, ndanikwa passage, ndanikwa chapter, ndanikwa leyo. Ndiyakhuleka kakhulu ke nam ndamamela uthini, ndathatha ke loo nto uThixo andinike yona. Ndithathe le passage ilapha kuMatthew chapter 12. Ndicinga into yobana yiyo esizawujonga kuyo le hour siyinikiweyo. Sizawujonga le passage ilapha kuMatthew chapter 12. Sizawujonga to verse 1 to verse 8 kuphela. Matthew chapter 12 verse 1 to verse 8. Ndizawucela ufunde le passage. Ndizawucela ufunde Gospel.
Isihloko sale ndawo sithi uYesu uyinkosi yeSabatha. Ngelo xesha uYesu waqanda emasimini ngeSabatha. Baye ke abafundi bakhe belambile. Baqala ukukha izikhwebu badla. Ke kaloku abaFarisi bakukubona oko bathi kuye, yabona abafundi bakho benza oko kungavumelekileyo ukwenziwa ngeSabatha. Wathi ke kubo, anilesanga na into awayenzayo uDavide xa walambayo yena nabo babenaye, okokuba wangena endlini kaThixo wazidla izonka ezibekwa phambi koThixo, ekube kungavumelekile ukuba azidle yena kwanabo babenaye. Kuvumeleke ababingeleli bodwa. Anilesanga na emthethweni ukuba ngeSabatha ababingeleli etempileni bayayingcolisa iSabatha bangazeki ityala no? Ndithi ke kuni omkhulu kunayo itempile ukho apha. Ukuba ke nibe nikwazile ukuba uthini na ukuthi ndithanda inceba andithandi mbingelelo, ningabagwebanga abangenatyala, kuba unyana womntu uyinkosi yayo neSabatha. Lilizwi likaThixo. Wangakela usitele ukufunda kwalo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masibulele ke kumama ngokusifundela kamandi nangokucacileyo. Sizawungena ngokufunda nohlalutyo lwesibhalo. Ndiyarhalela ke ukuba nditsho from the onset okokuba sizawufunda ngezibhalo. Ifuna ke xa sifunda ngazo i-perception endibanayo xa ndifunda iBhayibhile. Ningayithathi kakhulu, kodwa ndicela nje ngalo mzuzu sikule Bible sakhe zike niyithathe ngohlobo ndithatha ngalo. Noba ndingaphinda ndiyiyeke emveni koko because ayikho right na. Ifanele mna. I-understanding yami yokuba xa ndifunda iBhayibhile, one, iBhayibhile mandingayoyiki. Siyabona? So xa ndifunda iBhayibhile andiyoyiki, ndiyidelele kabi. Ndiyidelele ngohlobo lokuba ndiyayazi uba incwadi zifana nezinye. Siyabona? Ndiyandoyikisa ndibona nesibekele ebusuku. Incwadi efana nezinye incwadi. Siyabona le? Ndifuna nani niyithathe ngoba because siyayifuna. Siyabona le? And okwesibili sizayithatha siphose ngapha nangapha. Side ngelinye ixesha sikhokhele uba nyani sizathetha ngeBhayibhile. Nihamba nami? So ukuba umntu uyayibona uba le ndlela sayiqala ibhambi, akafake ntoni? Akafake i-safety belt because sizawusuka kuwo. Siyahamba kunye ne? Right, thank you. Ngavuya ke ukuba nikhululekile kodwa hlobo anoyini free. Sizawufunda iBhayibhile. Sinikwe apha ngu-coordinator i-team yakhe ethi reimagining our role
as the agents of healing and transformation in a broken society. And these days are going to give but in the end, I try to the long floor and the Bible study is a answer and swap. That man Jesus is the agent of healing and transformation. So as the author of evangelism to the broken society. Jesus is the agent of healing and transformation. So as the author of evangelism to the broken society. So in understanding is that one, agent. Yes. Every agent is yes for the healing and transformation. Yes. Always Tina Avangelo Bible. Namalu as a family. Gqoboka si imitate. Ne? Si imitate uYesu kulomsebenzi wakhe wawenzayo. Ukuba uYesu came as an agent of healing, okwethu ukumimitator sizifanele sisilandele umanyathelo kaYesu. Ukuba uYesu came as an agent of transformation, okwethu ukuba si-imitate sisilandele sibe Christ-like ekuzameni ukwenza transformation kwi-broken society. Siyama kunye ne? Right? Ukuba ke siyama itele ukuthi sisi-agents bathini. Yintoni agent? I-agent ngumuntu omele omnye umuntu. I think that's the simplest explanation endidibene nayo. That agent is the one who acts on behalf of another person. So yonke into i-agent eyenzayo ayiyenzeli yona, iyenzela lo muntu imele. Next. So awusisenalo. So this is not your show. This is not our space. But this space is somuntu esisibuso. Ishow yonke umuntu lesisekuyo. Thina sizo melayo. Siyabona. So that's the premise and yoba sisimove ngayo as sisenza le Bible study. Points endizawulandela, I'll use the system seyisetyenziswa ngoku iqhelekileyo I think it's a Foster they got behind the text into the text and in front of the text. So I'll follow the system as I go along the passage. So ithethe ukuthi lo asibuyela apha kwesi okanye kule text sijongene nayo namhlanje le kaMatthew chapter 12. Okokuqala umdla wam ngokuba sijonge emva kwayo le text siyibona apha kuchapter 12. Okokuba ziziphi izinto
esilithishele lokuba sibe nale tekisi. Le tekisi yakhiwe kweziphi imeko. Sisama kunye ndixolele lento ndiyabathanda abantu xophethe ukuba bendingafunda kambe ndigqirha sam. Ndiyakholwa ukuthi xa ndifumane ndithi so isetwe le tekisi lento sinothi isetwe behind it. Umatei umuntu ophila kummandla ekuthiwa kuseJudeya. iJudeya ngelo xesha was a Roman province. Yayiyindawo enabantu abeloyisiwe. They were conquered by the Romans. The Romans occupy kulo mmandla waseJudeya. So uMatei uphila apho kulo province i-conquered yoyisiweyo. Ungumuntu ongumJuda ulawulwa lolunye uhlanga kwilizwe lakowabo. Then le nto ndiyithethayo amaRoma yayingeyonto ayihoyile kakhulu yoba ecinezele amaJuda. But abona abantu ebenzakalisa kakhulu le nto yayingawo amaJuda acinezelweyo. Ngoba kukho izinto bebengakwazi ukuzenza ngohlobo abaqwenela ngalo kuba baphantsi kwengcinezelo. So banyanzeliswa izinto ngamaRoma ezinxamnye nezithethe namasiko nenkolo yabo. Andizuhlala ke kule nto because le nto ndithethayo niyazi ngaphezu kwam yoba nani ni-product yengcinezelo. Niyazi ngaphezu kwam le meko akuyo abhala ekuyo lo mbhalo. Into yoba awuhambi endleleni lexesha elithile. Into yoba awunawo emyeni wakho yokubona eGoli ungenabhasi. Into yoba zininzi esitishini phaa kulele Mdantsane. eMdantsane station ukwizitulo ezaziyi-4 ziphaa ezantsi eplatformini. eMdantsane but ezazitulo kuzawukhwela abantu abamnyama bodwa baseMdantsane. But zibhalwe ezazitulo ziyi-4 non zibhalwe white only. eMdantsane ootata nabazali bam balinde itrain eplatformini abanawuhlala esitulweni abaphambi kwabo ngoba sibhalwe uba abathobi. So that's the background yokubhala kwakhe uMenje. I think the only difference kaMenje nathi it's that bona bengamaJuda they hold on kwizinto zabo. I think umahluko phakathi kwethu nabo ngoba bona akwazi ukubambelela kwizinto zabo. Ngoba thina
iba zithuba sazilahla zonke ezethu izinto sazilahla zonke. Umuntu ubephupha izinto zakowabo avuke alamlelwe izinto zakowabo liphile ikhaya ubephupha kwandlela udede umnyama uvele ukhaya. Kodwa ngoku ngoba thina zange sikwazi ukubambelela kwizinto zethu, umuntu uthi ngoku ephuphe izinto ezinokhula ikhamandela nekhotho lekhaya avuka thukusele that ephuphe izinto zakwabo. But bona uMatthew njengoba bethulezelwe they were able to hold on. Right? Ubhala uMatthew. Then into eyayinzima kakhulu phezu kwabo babe noxanduva lokubhatala i-tax. uMatthew yi-trader, umthengisi, ngoba amaJuda ayenezinto ayesithi noxa sicinezele kodwa iJobe ethile asinayithatha thina nayesenza ngokomnyama ba-alwe ngazo zonke indlela yoba umuntu akanawuba lipolisa because ungumuntu omnyama ucinezele. Umuntu owayeba lipolisa ngelo xesha wayeba ngumuntu oyi-trader osithengisileyo adathisele nendlu yakho ngokusithengisa. uMatthew baba yi-trader ngoba wathatha umsebenzi weminye yemisebenzi abantwana bakwaJuda babevumelene into yoba noba sicinezele kodwa ukuba yi-tax collector hayi masingathesilele umntu wethu omlanto. So uMatthew ubhala engumthengisi xa esibhalela le ncwadi. Unoyicinga ke le meko inzima akuyo bethenjisiwe kwi-Old Testament okokuba kukho uMesiya ozayo bephantsi kwale ngcinezelo. So they were waiting in anticipation. Babelinde ngomonde, babelinde ngethemba elikhulu, babehleli phezu kwenzwane belangazelele into yoba akhawuleza vele lo Mesiya. Ndithi njengoba ndileshilele sethini ndize kwimeko yecala lezenkolo ababejongene nayo. Inkolo yabo abayilahlanga bayibamba inkolo yobuJuda. Itempile ikhona isasebenza njenge-center of hope kwilizwe labaJuda. Usanokuba kuyo nababingeleli bakhona abaninzi ngexesha asibhalela ngayo incwadi. Ababhali ke bayaphikisana ngeyona ndawo ebhalwe ikuyo le ncwadi, because ukawuzomamela u-Erenius uzawuthi the tradition and the culture elapha kule ncwadi ikuxelela into yokuba le ncwadi ibhalwe kummandla wasePalestina. But uJerome uprecise to say akho sePalestina nje kodwa uyibhale kwidolophu yakowabo umbhalo. I-concern yayo le ncwadi kakhulu uba uyayifunda yonke incwadi kaMatthew yayisekubeni uMatthew uyigadile kakhulu into enokwenza nabafakazi nababingeleli nababhali. Teachings zezonkalo
zizo awayejonge kuzo kakhulu. Baxa bayibhala le ncwadi wadibanisa iilanguage ezintathu abakuyo, the Hebrew, the Greek and the Aramaic. Uyibhala edibanisa ezo language because yayizii-language ezicommon ezazithethwa ngexesha awayebhala ngalo. Mandikhawuleze ke ndithi uthe xa ebhala le ncwadi yakhe wayibhala ene-biasness, enecala afuna ukukekelela kulo. Sizahamba kunye kodwa icala abhale ekekelela kulo ube ngumntu o-anti-Jewish, ungumJuda, ubhalela amaJuda akowabo. Kodwa eyona cala akekelele kulo xa ebhala ndingayikhulula ibhantini. Elona cala abhala ekekelele ngakulo licala lokuveza apha kwencwadi yakhe into yokuba u-anti-Jewish, uphikisana nobuJuda. He was critical in its establishment. Umatthew ubezongo kakhulu ukugxila ukuveza abafarisi nababhali nababingeleli kuzo zonke ii-synoptics, that is uMarko, uLuka bebalisa ngeministry kaYesu. Kodwa uza xa ufunda yena ufumanisa into yobana ustrong kakhulu ukujonga kubo. Ndiyafuna ke ukuyeka apho point ngento ethi uvela engumntu obethayo umJuda kuba eyona nto ekubangele abhale kukuphawula okokuba abona bantu bekulindeleke okokuba babe zii-agents zikaThixo, because sithetha ngabantu babingeleli, abafarisi nababhali. Abantu bekulindeleke ukuba babe zii-agents zikaThixo, babe ngabameli bakaThixo. So ubhala lencwadi, ingxaki yokubhala kwakhe lencwadi neenjongo eziphuhlileyo zokubhala kwakhe lencwadi ludana analo kwaba bantu bathathu. Udaniswe ngabameli okokuba into ebeyibizele nento ibilindelekile kubo abamelanga ukuba bangayenzi. Ngekungcono ukuba bebebizelwe ukuba benze umsebenzi uthile baze lo msebenzi abawenza. But eyona nto iwesi yeyokuba baye enza eyona nto bebengayibizelwanga. Ndingumfundisi, ulindeleke abantu bengumfundisi. Ndingoneli nje ukungabi nguye umfundisi, but ndenza izinto ezikudele kule nto bekumele uba ndibe yiyo. Sisahamba kunye. So yile nto imdanisileyo ebangele yoba abhale uMatthew lencwadi. Ubhala evuma kakhulu okokuba kanti uThixo ekudanisweni sisizwe sasekhaya ude wancama ukuba
asitame isizwe sasekhaya nabantu bebathumile abhelele kwenye indlela yokwenza uthixo. An agent yenza agent laa nto siyiguqelayo every Sunday siphosisile siye kulezo nto ebekumele uba sizenzile asazenza. Ubona i-agent ufike isandla sayo sinqasha kunyamalala i-agent kaThixo nanso ixoxa inandaba kunyamalala i-agent kaThixo uyasucceeda kwi-assignment ayenzayo kodwa he or she is succeeding on a wrong assignment. Ayonto bebezele they aphumelela. So that's the crux of the matter apha kumethu inhlobo yakhe umethu. Ithi le incwadi bendifunda, this view of Methu was in his day a paradox of Jewish and anti-Jewish characteristics. Iphela isithi uMethu njengoba incwadi yakhe xa uyifunda wena mbhali abakwaXhosa gospel okota i-Old Testament uthetha ubeka into enziwe Yesu ayilinke ne-Old Testament passage qho. So eyona nto imbulalayo yokuba zonke ezaa zinto zibekwe kwi-Old Testament kule ncwadi yakhe utshila into yokuba uYesu was the fulfillment of the Old Testament. But kuyo yonke loo nto njengoba eyi-fulfillment ye-Old Testament aba bantu babemlindile abambonayo. So that's the point. Injongo zakhe uMethu ubhala lencwadi erhalele okokuba alungise amajiko wabo kule ngozi sezinkanganyeni. Unenjongo zokuba awaxhobise uba usindiso elalithenjiswe bona uThixo xa elifikisa walifikisa kuwo kodwa ayabe lusindiso lwabo lodwa yaba lusindiso lwehlabathi. Utshila loo xa ebhala apha. Mandikhawuleze ndiye ukuba kune-question apha kule setting and historical background ndithetha ngoMethu, umfana oyi-tax collector, umfana ophuma kwisizwe sabaLevi, umfana ongumpostile kaYesu. Akho mntu une-question ndingabheka apha so far. Sizahamba sonke? All right. Sifika ke kule passage chapter 12 verse 1. Ukuba into onosifundela nje phaa verse 1. Niziphethe iBhayibhile zenu. Into onosifundela nje again phaa verse 1. Chapter 12. Ngelo xesha uYesu wathanda emasimini ngeSabatha. Ngelo xesha uYesu wathanda emasimini ngeSabatha. Ne? At that time, itsho iBhayibhile esiNgesi, ngelo xesha, at that time. So, andisuke ndikhangela into yoba le ndlela aqala ngayo ngelo xesha uthande uqala ngayo kangaphi ngolu hlobo. Mandingayi kulo but ifocus yam ibeke kule ndlela ithi ngelo xesha uYesu, ngelo xesha. Ezinye i-translations ithi at that season, ngelo xesha. I-understanding ke yokuba mhlawumbi yayiyisizini ethile le eli xesha umbhala athethwa ngalo. It was a certain season because uzawubona xa ufunda kusithiwa bangena emasimini, so yayisixesha yokuvuna emishini.
esithi ngelo xesha. So the focus here is not necessarily on time, but it doesn't take away time anyway. So xa esithi ngelo xesha yayixesha lokuvuna, so yayixesha li-right. It was a right time. Yakhala sipake nje kancinci kule ndawo ithi ngelo xesha. uLuke yena xa efikelela kule ndawo uthi, now it happened. Akathi that now it happened. So usebenzisa le verb it happened. Meaning something occurred. In fact, iBhayibheli lesingisi whether isebenzisa at that time or now it happened, but isingisi asikwazi ukufikelela ngcakasana kule nto umbhali wayezama ukuyitshila xa esithi ngesiXhosa ngelo xesha uYesu. Because igama elisetyenzisiweyo phaya kule ndawo ithi ngelo xesha ngokwesiGrike ligama elithi kairos. Sizama so umbhali sebenzise igama elithi kairos. Egama lithetha ngokwe-terms zombhali nangendlela uThixo enza ngayo izinto. Litshila into yokuba things don't just happen. Izinto azisuke zenzeke. Noba yintoni, but xa isithi ngelo xesha uzama ukuthi it was the right time for this. Akufuneka kwenzeke le nto ngelo xesha. It was God's design okokuba ngelo xesha kube kwenzeka le nto. uThixo wayenenjongo ngale nto. uThixo uthanda ukuthi umhlobo wam athi uThixo akatshayisa uThixo akatshayisa. So uzama ukuthi uThixo akanalo ixesha elihamba nje, akanalo ixesha lokudlala, akanalo ixesha elingathethiyo. uThixo each and every half a second uThixo unenjongo eziphakamileyo ngalo half a second. Singayiyeka thina ihambe nje, but uThixo ibinenjongo eziphakamileyo na half a second. So xa sithi ngelo xesha uYesu, it was the right time for this. Apha uYesu ndinike nje background, uxabana nababhali nabaFarisi ngantoni? Ngesabatha. So uThixo wayenezonjongo ngale mini uba maxatshane ngantoni? Engenanjongo nje ezininzi, kodwa eziphakamileyo engekafuni ukuphuhlisa uThixo ngale ndaba. So if uxabana nomyeni wakho, uThixo uzobe engadlanga enenjongo eziphakamileyo ngale ndaba uba makuliwe kweli khaya namhlanje, kuliwe ngale nto. Uba awuvami nomntwana wakho, God designed that clash. uThixo ujongile uthi makuliwe umuthulu wekhaya ngale mini. Uba anibonanga ngeswelile nommelwane wakho, uba nizii-groups eseketheni okuyo wena kweqala abanye uThixo designed that uba makuthulu ezi-groups zingafani apha enkonzweni yakho. Thixo uneenjongo eziphakamileyo. It's God's kairos. Ixesha likaThixo lokuba makenjalo. Uba ucinezelekile awuonwa ufuna ukwenza, kodwa izinto ukuphushele ngaphandle emsebenzini ungafunwa noba mawuvula umlomo
Because izinto azenzeki by chance. UThixo uzobe enenjongo. UThixo xa udivorsa wayenenjongo ngelathini. UThixo xa usweleka ngumntwana wayenenjongo ukusweleka ngumntwana. Because akhona enye afasekele egqithayo engenziwa nguye uThixo. So nalapho uThixo designed this flesh yoba makuliwe namhlanje. So xa ungene emlweni sungena ugetezela ngena kakuhle emlweni because ingangathi ngumlo wakho kodwa ngumlo kaThixo. And lento ithi ngenye ixesha kufuneka uvele igwala ukuthi hayi nomntu kaThixo mna nawe Thixo ufuna wena ulwele. Uba uyi-agent xa uThixo sithi nakumlo uThixo uneenjongo zokuba akekho umntu ozamlwela ngumvangeli, akekho umntu ozamlwela noBhayibhile. And uba loo nto uThixo befuna uyilungisa ngoba umlwele uxolele ujingiliso ngenxa yakhe, ithetha ukuthi iyawuhlala injalo ingalungiswanga because ibiyizelo uThixo ngalamsizwe kokuba mlwele uThixo ulungiselele. So uYesu njenge-agent didn't shy away for this fight. Angabhekeza abele igwala, wayazi ukuba this is the right time. This is God's kindness. So mandepha kubo ndedwa banintsi akunamsebenzi uThixo akalunge majority. Buza kahle. Hayi kongameli basicela ukuthi enkosi kakhulu ngale nto yahlala mongameli yoba qiniseke ngale ndlela uthi ufuna silwe. Aniqinisekanga noba ufuna silwe physical ulwe ubunentongo umuntu umbethe ngentongo okanye umfake inqindi okanye ulwe ngokwentetha yomlomo kulo muntu ekufuneka uba ulwe noThixo kuye. Ndiyafuna nje uba because mongameli le nto inditsalela kwintetho ethi endike ndiva abashumayeli bethetha athi umntu efumene mhlawumbi ingozi yemoto okanye efunyenwe ukudutyulwa lo mntu kube kukho amarhe okokuba linyawo likaSathana eli lilapha, kodwa kunyanzeleke into yokokuba masithi uThixo ebekho. So ndiyafuneka umongameli loba ikhe icace iphuhle into yokokuba oku othetha ngako ukulwa ku-physical okanye ukulwa nje noko ngentonga zomlomo, not diske uphakamisa ingalo. Thank you. Unfortunately, I don't think you can damage our churches. Okay. And I'm never going to do it. You go full well. All right. Yes. Usulwela yena. Nobulonja. Uba enhlizweni yakho ithi lelo ilwela right. If ifuna ubambe ngesandla, uThixo uzawuthi angobamba ngesandla. Because uYesu ngena kugcwele ecaweni. Wangena ngesabhoko. Waqasha. Because that moment yayilixesha lokuba alungise loo nto physical. So then chilo ngaseqala ngathi uzawufuneka umntu athini afake inantsika because ayizuthenga yena lena ayizuthandisa kuye but nam ndizothetha lena Osmond.
The reason for this, the reason why uYesu evumela. Okay, yes ma'am. Ndiyakuva ndivile kakhe mandigqithe ngento ethi kuwe medem ethi Shabana. Yes, mna flexible ngohlobo lokuba mandiqhube kodwa umuntu xa kwinto emtshisayo kodwa singavele sitshe sonke because uzawuvele ingaminakhona kodwa xa kwinto emtshisayo because umuntu omdala usenolibala xa kusithiwa ngonalo ixesha kanti into imtshisileke nathona mandiphendule nje leyayo into ndithi xa ndiphendula I'm not the answers I'm not the answers ndiphendula ngale ndlela mna ndizivisha ngayo. If God was not involved, kubantu ababesithi igazi lakhe malizwe kwexhobo sethu. If God was not involved, kubantu ababemtyakatsha uYesu ngendlela ekhaya ingekho apha ngilapha ngendinganazi nonazi for that matter. Ndinazi because God designed into yobana unyana wakhe kuphela bakamzeleyo abethe atyakathwe physical. So andinayo ngokeyam understanding indawo apho uThixo angangeniyo kuyo abuyumva. uThixo ungena kuzo zonke indawo. Ithi mem God if uses the wicked to fulfill his designs. Uthixo akwazi usebenzisa irongo eyazi uba phaa ekugqibeleni akusakuyayazi mshentshentsana masikriti le nto efana nisebhibenzi. So, this was the opportunity of God. Opportunity, this was an opportunity. They are greater than point. Opportunity. Igama elithi opportune. It's a Latin word. Liminisha into yokuba lisukela kwimeko yasehapha. So ke sayazi hapha ne? Lisukela kwimeko yasehapha. Imeko yokuba ihapha zazingafani nehapha zelixesha zazingekho modern. Kwakungekho botpatrolwana, kwakungekho inqanawe yayizingenela nje. Ipinti ababeyenza abaqhubi benqanawe kudala zingekabikho modern ihapha, babencedwa ukulinda lento kuthiwa yi-tide. Sisahamba amazwi olwandle kwakho ixesha ufumanisa uba abheke phaa emngxunyeni ayaya yi-tide ijonge kwelaa cala ne kuphinde kubekho ixesha lokuba abuye i-tide ngoku ijonge kwelaa cala ade ubona amatye ubungaqhelanga wabona elwandle xa i-tide ijikile. Niyayibona nditshoyele
So abaqhubi benqanawa babelinda ezo meko zinjalo uba ngeli xesha ithayithi against bona kuvele amatshe bengenawukwazi usondela. Iinqanawa zabo kufuneka bazilindise phaa emzileni until ithayithi ithelishe kuvele that opportune means to wait for the opportune time. So babelinda xa ithayithi ijikile amanzi welwandle ngoku esiya exolweni egqumena loo matshe phezulu, then bakhawulezise ngalaa mzuzu baqiniseke into yokuba bawufikela thuba into abayenzayo bayaqhuba bakwazi ukufikelela phaya. Sihamba kuni. So ikairos into enjalo, i-agent kaThixo njengoba benthiwe i-agent thina sifuzele, i-agent kaThixo into ebizelweyo iyi-one kuphela, is to wait for the opportune time. Now ufika ixesha uThixo akubizelele uba usebenze ulitsilele because alizusoloko likhona. Le nto ndiyibizelweyo, le nto uyibizelweyo ine-time frame, iya-expirisha. So ifuna ngaloo mzuzu ubiziweyo ukhona yavela i-opportune moment, i-divine moment kaThixo uzilahlele wonke kuyo umsebenzela uThixo. Uxa ujika ugoduka uqonda uba akho nto ndiyishiyeleleyo, elaa thuba ndilisebenzisile. So sizi-agent zongadlali ngamathuba. Hayi umongameli akakandithumi. Sibe sikhona izinto ezifikayo enhliziyweni nasengqondweni yakho athi uThixo zenze. Hayi umongameli akakandithumi. Omnye umfundisi waba ngumfundisi for 30 years. Esefethu uThixo wathetha naye. Wahamba waba ngumfundisi for 30 years. Akaphinda uThixo wathetha naye. Wathi xa egqitha ukwenza ifewele etsala i-twin cab yakhe inetrailer nepresent igcwele Gqoboka eritayarisha. Nathi xa ethethe naye mkhulu efethu waphinda wathetha. Wathi ndakubiza ukuba wenze umsebenzi wakho. For 30 years wenze umsebenzi wecawa. Awawenza owakho. So, ingakandi sisi-agent zokwenza umsebenzi wecawa. Kukho umsebenzi uThixo asibizele wona. Sometimes lo msebenzi may contradict with umsebenzi wecawa. There will be clashes in this journey. Yakhinjaba. Apha uYesu ufika kulenzulu yesabatha. Amajuda yona nto ukubamba imithetho yesabatha. uYesu uyagaleleka nali xesha lifikile lokuba awafeyisi ngale sabatha yakhe. Uthi Yesu, in fact mandithi abafundi bakaYesu sifundeni bangene emasimini ngemini yesabatha bathatha ikhonzi phansi zenantsika zengqolowa batsha. Ukuthatha ingqolowa uyihlikihle utye yayikuphi umthetho wesabatha. Siyabona? But lo mthetho wesabatha wawusophulwa usuka kwi-background yoba yintoni isabatha.
Isabatha, it was a day of rest. Yayimini yokuphumula. Anditsho? Yayimini yokuphumula. To rest. Isabatha was not Isabatha was not for spiritual purposes. It was for physical purposes. Usebenza, uThixo wasebenza imihla emithandathu waze waphumla. Rest. Umzimba wethu udesignwe into yoba mawusebenze i-6 days then uphumle mhla wesixhenxe. It's for our physical. It's for impilo yethu sabantu. Siyama kunye ne? Ewe ke lapho bakhona bakuthiwa yiSabatha. But your Sabatha was meant for our physical purposes, for rest. So, bakhetha bangena kule pledge yeSabatha bephikisana benale background bonke because zingcaphephe ezingazideleli. Abafarisi nababhali ababeleli yayizingcaphephe zomthetho abekucalula intellectuals ezazikwi-level philosophers zodidi ezi uYesu azikonfrontayo lapho. And uYesu uyama usibeka etekenini. Umuntu ophikisana nabafarisi i-consequences zakhe zazidaya, abesoyikwa, abengathathwa. But uYesu uyema as an agent. Mandithele wamafeni le nto liyibizelweyo, it's between life and death. I don't know, Jane. It's between life and death. Into zibeke etekenini phikisane nenye isystem. Ndike naxa bendithetha kwenye indawo phaya eRegionini kukho i-workshop yabashumayeli, ndaxa ndithetha ndathi funeka uyazi into yoba uzawuphikisa uSathane enkonzweni ume ushumayele umele izulu. Bangayazi ngoku ulimeleyo uSathane uyabageqa abantwana bakho phaya ekhaya. Because le nto ukuyo it's between life and death. Funeka uyazi into yoba ngoku usalele olubizo kuzawukwazi into yoba ngoku lusalele usenza umsebenzi izinto zonakale endlini yakho. Because uSathane xa engakwazi ukufumana okukhangela kunkosikazi, okukhangela ebantwaneni, okukhangela kwizinto nazo, because le nto ujonge yona it's between life and death. So ukuba kunjalo yaphela ixesha lam ndiyayeka. Ukuba kunjalo uYesu ume phambi kwengxangangxanga zomthetho ezomela ezodifenda intsiza ezingenasikolo sephi abafundi bakhe kwezingxanganga. Uyema uYesu athi xa ethetha ngeSabatha angene uYesu ezotshila into efihlakeleyo leyo kuba le nto babethelwa yona aba bantu abethelelwe ngekhono ayoneli kungabikho but ayinamsebenzi ne
abethe mina ngekhoyo the worst part of it and I'm saying it. So uyesu uyabamela uthi uyesu xa ebamela ame ejonge Deuteronomy 23 verse 25 abantu nosithile phaya kuthethwa ngemithetho yesabatha pha rachata but ndifuna nje sijonge pha ku-23 25 Deuteronomy sendiyeka mna 23-25. Okay? Okay? Walker is quick. Immediately a Sabbath. Each out wangena ensimini yomelwane wakho wakha isikhwebu amanye amazwi lelo ongena ensimini ukha isikhwebu was allowed under imithetho yantoni yesabatha ne but kuthiwa wrong nyhani because ngokomthetho owakhiwe ngabafazi phezu kwalo mthetho ubekwe nguThixo nanguMoses kwesabatha abafazi baye bafakelela amasoloja abo amendments bayethi bathi abancanyathela ipolisi awuvakali ne so kwenziwe loo nto so kwezinto zincanyathiselwe kuwo zinguzenzele ithi incwadi ebendiyifunda babeyikota kwincwadana yabo abazenzeleyo ekuthiwa yimishna eneliterature yabo yemithethwana eyongezwe kwimithetho kaMoses. So kule mithetho andizuzibala zonke ezininzi izinto ababethe mazingenziwa zisabatha ezingekho emthethweni kaMoses. They were 39 xesha lesimvumelo but enye yazo yeyokuba awuthungi ngalapeni awulimi awuvuni awukhethi ngqolowa awugubi ngqolowa awuphekuzi ngqolowa zizininzi ezinye zazo awubhali awakhi awubasimlilo zininzi but yonke imithetho yayimithetho yabo abayicamathisileyo so abantu babengamakhoboka bengengomakhoboka kuphela umthetho kaMoses bengamakhoboka kumthetho owenziwe ngabantu abaziyo bancamathelise imithetho phezu kwale mithetho. So uyesu lento ndithi this moment was opportune. Uyesu uThixo umthumele ukuba azolungisa lonke. Siyabona and angonele ukuyilungisa nje loo nto uyesu enye yezinto azoyenza uzotyhila even the real meaning yomthetho wesabatha ne-meaning yemithetho nakakade. Uyesu wenza imizekelo akuthi niyayazi nje uba uDavide wangena etempileni ne watya izonka ezazonka yayisemthethweni leyo yayimosha uDavide wayesophumthetho kwezonka wayeziphathele ukungenela wayinikwe ukungenela kwamakazi nje i-consecrated bread is
Sizoke zasesikelele singcwaliselwe umsebenzi othile. Wakuvumeleka into wasesikhiwe nje. But umbingelele wona umkhululele uDavide makazithi. And Yesu yazi ababhana abafarisi oyena muntu abemthanda kakhulu uDavide. Davide akhonde lokho wayenza. uDavide uMandela welaxesha. Akhonde lokho yakenza umama. Abana nomuntu bawuzothi uMandela uphilo emva kwayenza. So xa uYesu esenza lomzekelo ngoDavide bathi because wena ngibamthanda and akhonde wrong abana ukwazi ukuthi uDavide wayenza abuye sababethe kule ndawo abancane uDavide wakhe lendezo akabele ngoku apha kwabantwana bethu xa sibafundisa kwezaa sikolo zabelungu into abayenza bathatha zonke izipasano sikaMandela bazenza isilabhasi. Uxa uqala uthetha positive uMandela bayini uxabe inzala yakho impethe inkube ngomnyaka loMandela uxabe hayibo. So uYesu wenza lo babetha ngale ndawo yakho uDavide. But still nalapho uYesu wayezama ukutyhila into yokuba lo mthetho wesabatha nalo mthetho wezisonke amanye amazwi umthetho nantsena ndazama ukutyhila uYesu lo mthetho wawunikwe uMoses must consider and understanding sonke uMoses wayenikwa ngalo mthetho. So xa sithi wayenikwa uThixo wayenikwa ngalo wayenikwa yes ne so lo mthetho kawangayo athetha nalo mntu wayenikezela ntoni lo mthetho. So uYesu nguye lowayesenza lo mthetho utyhila ke ngoku injongo awayewenzela lona lo mthetho wamengawo ngoku zokuba umthetho xa usakhiwa wenziwa unenjongo zokuphilisa. Umthetho xa usakhiwa wenziwa unenjongo zokwenza inceba zokubana imfesana. So uYesu utyhila the reason behind the laws kaThixo that yonke imithetho kaThixo injongo yayo uThixo uzobe enenceba nemfesane behind ekwenzeni lo mthetho. Ayonto betha abantu umthetho kaThixo, ayonto yokugweba abantu umthetho kaThixo. So uYesu uzamutyhila loo nto kuba behind le mithetho nina nigweba ngayo abantu mna ndimthixo injongo zayo yayiyokubana le mithetho ibe yemfesane. Yile nto usithi la mthetho kwabeDuteronomy umntu xa elambile ingcambu yala mthetho mfesane. Umntu xa elambile nokuhamba kwelizwe angalazini angavela ngene emasimini Thixo wamnika istranger wasenzela inceba ngemfesane ngoba xa sihamba elizweni esingalilambile masingene noba kubilisini kabani sikwethule. Ngamanye amazwi uzama utyhila uYesu ngoba umthetho ungaphantsi kunantoni kunomntu bakade kufa umntu ngenxa yomthetho. Nantso into azama uyityhila uYesu apha into yoba umthetho ungezantsi kunemeko nentlungu yomntu. Yile nto athi umfundisi Gqoboka xa eordainwa kuthiwe kuye kupreside bishop ungawulahli umthetho kodwa ngoku umthetho ungawulahlanga ungaliyilizeli idala because uyaqanda umfundisi esangena ngoba makangathi xa ebamba umthetho
bekade ngokawuphethe abe ngapha ephethe idatha. So zinjongo anazo uyesu ngokutshila kwakhe nokuma amene nento yesabatha ngale mini uzotshila uzombeka izulu. So nezi-agents zaloo nto zoba kuthi ngokuphethwe i-book of order, uba niyayibona uba ilimaza umntu le-book of order, ume ngenyawo ukhangele iintunja zenteba nofefe apha kulo mthetho, kungafuntu umvakelo noBhayibhile ekhona. Ixesha lendivumeli nale nto ndingene ntweni enrongo, mandiyiyeke le nto. Kodwa ke ngenye imini mhlawumbi ndawuphinda ndibizwe. But that's the point. Andizama ujika ndikuye nganeno bawo urhatya. Mandijike ndiye nganeno. uYesu uthi ngokatshoyo zithe zitshefu kuye, look, zitsho phamos lavesi, tsho bafundi bakho, look. Badenze ungafunile, atsho bafundi bakho, benze ungafunile. So uYesu bathethelela abafundi bakhe kule perception ababebethwa ukuthi batsho benze ungafunile ka. Yewethu, yazi abantu abangamanene ecaweni, abantu abaclever ecaweni, abantu abanezitho ecaweni, abangena bephethe iincwadi zomthetho. Ngenye imini awuzukubona nangecawe, kodwa kunyanga nathi sabakhona futhi. Angene phethe elimele, kungekho ndaba yaziyo. Asivese zonke izinto ezingrongo ezenziwa kule meeting. Atshile zonke. Look. Watch out. Because i-problem yabo uYesu le nto ebatsalela kunxeba nofefe, i-problem yabo kubo umthetho yinto ehlala phi. Kanti umthetho kaThixo uhlali ngqondweni, uhlala phi? Enhliziyweni. uYesu ababuzayo ezi zinto ababuza zona, it's not that wayebabuza kuba bengazazi, kuba kuzinto abazaziyo abazicengcelezayo, but ziphi? Zisengqondweni. So your duty ningabavangeli noBhayibhile xa besithi ku-coordinator nisi-agent sokuthi yonke imithetho kaThixo nemithetho yenkonzo nizame nina ukuba uyikhupha phi? Nizisenhliziyweni. Nikhangele inceba ngumfesta kwimithetho. Sihamba kunye i-challenge ke le ndinishiya nayo na, but i-challenge injalo ngokubathi lo, it's because bona ingxaki yabo they were dealing with the material. Nakulo nto yomthetho bajonge the material side, abajonganga the-spiritual side salomthetho. So uYesu batyhilele uThixo izinto akazenzi njani. Phaa kuSamuel chapter 1, andikhangeli ngokukhangela abantu, ndikhangela enhliziyweni. So nithunyelwe enhliziyweni, nizi-agent zenhliziyo, nizi-agent zokuthi inhliziyo ecinezelwayo nixolele ujinga iliso liyimele. Nizi-agent zokuthi inhliziyo enganzelwanga kulungisa nixolele okokuba nibizwe ngamagama niyilwela
nonhliziyo engenzelwanga ukulungisa. Nizi-agents zokuba inhliziyo eyaphukileyo nisondele. Ngoba sithe sifuze uThixo, ithi Bible usondele kwabo banhliziyo zithule. That's our job. Those are the windows of opportunity. Akuzelwe umntwana kwi-community yakho ongumvangeli, it's your window of opportunity. That sondela umntwana ubhaptizwe lo mntwana wakho, uzambhaptiza ngokumfundisa. Yabona sasa kanti uyayazi ukuba ngokubhaptiza ngokukhokhela le nto yoba mabhaptizwe lo mntwana uhambele kulo mntwana kodwa akuhambele khona kukunini sevumile unina utata akazwakhona ayipheshelo lo mntwana makabe khona utata wena uyazazi uhambele uba ufuna uqokelela naloba lakhaya ngale nto yalo mntwana. It's your window of opportunity. Ndithethe ixesha lolifuna mandiyeke ke ngento ethi sendifundiswa kwakho uthi uYesu xa egqibela apha mandiyeke ngaloo point emveni koba ezithazile ezivesi abasakuzo basakuHosea chapter 6 verse 6 anilesanga na ne ubaba bimele that they work emsebenzini so xa lisithi le nto yesabatha akusetyenzwa besebenza kangaka nje ababingele into yesabatha bezama ukwenza imini leyo nqulo iphumelele abawuphuli nabona lo mthetho. So still usabethelela la amini inye ukuba le nto lomthetho wesabatha ayikho ngaphezulu kunomuntu lethu. Sisamba le nto yenzelwe umuntu azogqibezela ke ngokuYesu, but kule point ndishiyayo uYesu xa esithi kubo kanayishiya le point uxolo phambi kuverse 7 uthi ukuba ke nibe nikwazile ukuba uthini na ukuthi ndithanda inceba andithandi ibingelele. So uThixo injongo zakhe ayizezokuba umntu apha aze nemibingelelo aze neminikelo aze uThixo akajonganga kwelo cala kakhulu. Yona iyafuneka to keep the system going, but kodwa uThixo eyona nto ajonge kuyo kakhulu inceba umntu anayo, compassion, mfesane umntu anayo. uThixo sonke usilekele isihlanu semfesane ekufuneke thina sizi-agent sibe zii-agent zaloo mfesane uqiniseke into yoba thina siyayenza nokuthi abantu bayayenza mfesane. Yile nto ubuwisile kule phezu kwayo, the works of piety and the works of mercy. Ubuwisile ume apho ubuwisile okokuba umntu ufuneka ekhulile kwicala lokwenza inceba necala loba nobulungisa. Ubuwisile bakheke bezbalona ndiyeka kodwa ngale point ndifuneka ngayo apha elapha kule verse yokugqibela uYesu uthi kuba unyana womntu uyinkosi yesabatha. Uqala athethe ngento athi there's something bigger, greater. uYesu utshila into yoba aba uthi ndithi kuni omkhulu kunayo etempileni ukho apha. Bona umdla wabo uphelele kwa etempileni, yonke into yabo yayinetempile phakathi. So uYesu uthi omkhulu kunayo etempileni
ukho apha. So uyesu kazama ukutshila xa esitsho ubakhumbuza into yokuba le tempile babebhongo ngayo sakhumbula uba yile ekhululweyo futhi kwale tempile babebhongo ngayo yayingenayo netyeya. Ityeya lesiyaziyo uba yayimele ntoni? Ubukho bukaThixo. So the temple yakhululweyo kodwa yayingenayo netyeya ebonisa the presence ubukho bukaThixo. Zininzi izinto ezazingaphelelanga kwi-sanctuary yayo. So uyesu uthi kubo into emaniyazi ongaphezulu kwalo temple ukho apha. Something greater than the temple is here. Amanye amazwi uyesu uthi eyona tempile ezona mpawu nobukho okanye nezinto ezilindeleke ukuba zibekwe etempileni nantsi ime phambi kwenu. Uyesu utshila into yokuba njengoba beklinele kwindaba yestructure kukho into abangayiqondiyo le umethu aqale ngayo uba ukuqala nencwadi yakhe ayiphuhlisayo njengebhalo, because kuthe xa iqala ubhalo umethu wathi sizalelwe umntwana oko kukuthi igama lakhe ngu-Immanuel, uThixo unansi. So nalapha usazama udrayiva kwalo wethu ebonisa into yokuba ipresence yobukho bukaYesu yayikubonisa okokuba uThixo unansi. So xa uyi-agent kaYesu ulandela yena awahambi wedwa, but une-advantage yokuba uThixo unawe kulo msebenzi wenzayo, ngoba utsho yena uthi ababini nabathathu xa bedibene ngam ndibakhona mna ndibe nguwe nawe. Ngamanye amazwi xa usebenza bendithe ayiyo yakho leyo, njengengeyo yakho nje lo iye yakhe ukhona uncedisana nawe kulo msebenzi. Ithi ke loo nto nisi-agent sanusidele inokudelelwa ngumntu. Yazi inokudelelwa ngumntu ayiniki into yokuba nawe uzidele. Ukudelelwa kwakho ngumntu yenye into ndike ndive kabuhlungu niyadelelwa kwibhayibhile nabavangeli niyamezelayo niyadelelwa amaziwa noba ndizintoni. Yewethu inoba umntu angakwazi uba uvangeli wakho uyintoni ayiphethe ukuthi awuyonto. Nguye loku unalo perception yakhe, but ayinakokwenza nawe wena you are bigger than le nto acinga into yoba awuyonto. Uthi lo mbhali into ayidrayiva yakhe into yoba kuyo yonke lo msebenzi wakhe to be an agent yazi into yokuba uThixo unawe. Nandlela beqale ngayo phakathi kokuqala sithi Immanuel uThixo unathi, yile agqibezela ngayo ichapter yakhe yokugqibela nani kude kupheliswe iphakathi eli. So awuwedwa, you are not alone. And le nto unayo uthi uyesu, it is bigger, it is greater, ntwela mali. Le nto uhamba nayo yinto eyingxaki yokuba uthi sewukhwelelwe umgca ugqithe ngoba uhamba nentwela mali. Le nto ndiye ndithi xa ndithetha ndingumntu owayesenza kwawo esikolweni, le nto yokufundisa ndadibana nayo. I don't know whether by accident, but ndandingumntu wesayensi. Into endandiyithanda phaya kukho i-understanding ethi kwasayensi, energy can never be destroyed. Amandla awakwazi ukucima. Bazicina amandla. Le nto umntu onamandla kaThixo uthi ngoku umvalele kule kona usukubone ukuba phaya
because energy can never be destroyed. Iyagqitha face Papa Science ithi njengoba now destroy kanje, it can only transform from one phase to another. So uthi coordinator nizi transformers. Ningabantu bokutshintsha imeko, nine-energy enihamba nayo yokutshintsha imeko. Uthi kufike kulilwa ekhaya, uphuma abantu ekhaya bema ngenyama besithi Vangeli, nobhayibhile usincede, ngoba kufike i-energy engenawudistroywa mntu, enamandla okutshintsha imeko. So ningabo bantu banjalo, and imeko esiphila phakathi kwazo, utshilo apha ukhonela wathi we are living in a broken world, and kufuneka umuntu ozawuma, akufuneka igwala, but kufuneka umuntu ozawuma amele ukutshintsha imeko ehlabathini. Ungelogwala usazi ukuba ukwinto hamba nayo namandla. I think ngenye imini sawuyiqhubezela bawugaba, kodwa ke before kuthethwe nantoni na, andicela bawugaba usenzele umthandazo. Ngoba kuthi
uthe ekugqibeleni kusukhonzo wakho manumjulisa thixo ngakumbi ngoba kagqibisa kuthetha usezothetha ubone ubuhapha Nkosi manwandisela manumjikela Nkosi nemfihlelo ngakumbi zakho thixo ingcwele nabo ke kusebakhonzo bakho banibanikezwa indlela zomoya ngoba sinomnqweno Nkosi abaxasekhonto ngomso sithi xa sifika esisekethini zethu thixo wenze laa nto yayisenziwa kwintombazana athi sibona phaa kuwo obikhona ngoyisusela sincedekise manje siyazicela ngokhono nethemba siyayazi ukusenzela egameni loyisela nelonyana nelonyana nguthixo kumyeni amen. Masibulele ke kwa ngakhethe ukuba sigqibile khona okwam nje umdla wokuba xa nijika ligoduka the threat ayisekethile sanuzoyikisela but the threat siyavana ne umama kwantane lelo mama umama usongela ungumfakeli kwayisekethele yakhe nje umfundisi othunyelwa phaya lasekethe kamama usongela makabe nexhala lokuba kukho ingxaki yomfakeli phaya engumama usongela because umama usongela wawunika iqondo awukwenza into uyacinezela siyabona xa uthunyelwa phaya eseketheni yakho nobhayibhile qiniseka uba le nto unayo ifela amandla ungayozibeli so that xa umfundisi ethunyelwa phaya athi ukona kukuingxakiko yibani zithethe thixo kandisikelela nthamsangalisa ngoku ndiyonaphakade amen mandikele kwi-office isinike direction